Ass-agi ad d-kemmleɣ taqsiṭ n Yusuf ɛalayhi ssalam. Ass-agi d tadwilt tis snat, anida atmaten n Yusuf bɣan i wakken ad t-nɣen, neɣ ad t-sbeɛden ɣef wudem n baba-tsen. Acimi? Ɛla xaṭer usmen deg-s, nnan-as ɣef wakken-nni baba-tneɣ iḥemmel Yusuf akteṛ-nneɣ, ihi ilaq ad nwali d acu ara nexdem. Ihi uqbel ad bduɣ, ad d-iniɣ: Lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, wassalatu wassalam ɛla rasulillah. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Yenna-d atan taqsiṭ-agi n Yusuf yakk d watmaten-is, aṭas n lfawaid, aṭas n lɛiber, aṭas n lmuɛǧizat i yellan deg-s di teqsiṭ-agi. Imi taqsiṭ i ɣ-d-yeḥka Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an, yeḥka-yaɣ-d deg-s ayen i d-iḍran d luluf iseggasen-agi, iseggasen ayagi. Ihi, Ṛebbi sebḥanu yenna-d: آيات للسائلين, i wigad yettnadin ad ẓren tidet, yettnadin d acu yellan di Lqur'an-agi, yettnadin i wakken ad ẓren d acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wigad-agi ad d-sfaydin, ad afen belli d ṣṣeḥ d lmuɛǧizat, d ṣṣeḥ d layat, d ṣṣeḥ aṭas n lfawaid i yellan deg-s. Ma yella d win ur nettnadi ara ɣef ddin-is, ur nettnadi ara d acu i d-yenna Ṛebbi, atan wagi ur la yettɛic ara di lḥayat-agi, yettɛici kan i tnefsit-is. Ihi, yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: إذ قالوا ليوسف. Dagi, من هم الذين قالوا؟ D atmaten n Yusuf ɛalayhi ssalam, d acu s-nnan? Nnejmaɛen gar-asen. أحب إلى أبينا منا. Nnan-as atan Yusuf, atan iḥemmel-it baba-tneɣ akteṛ-nneɣ. Iḥemmel Yusuf yakk d gma-s amecṭuḥ, Benyamin, akteṛ-nneɣ, atan yezzi udem-is aṭas ar ɣur-sen, nekni, am akken-nni yerra-yaɣ d ineggura. إن أبانا لفي ضلال مبين. Nnan-as s wayagi, baba-tneɣ atan yeɣleḍ aṭas. Atan, ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Nekni aql-aɣ d tarbaɛt, aql-aɣ nezmer, aql-aɣ d irgazen. Atan ur ilaq ara baba-tneɣ ad iḥemmel Yusuf yakk d gma-s akteṛ-nneɣ, imi nekni d lɛuṣba, d tarbaɛt, nezmer, nettɛawan baba-tneɣ. Ihi akka, mcawaren gar-asen d acu ara xedmen. Nnan-as: اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا. Nnan-as: ihi Yusuf ad t-nneɣ, neɣ ad t-nessebɛed s amkan ibeɛden, anida baba-tneɣ d ayen ur yettuɣal ara ad t-iwali. Ihi akka i yewweḍ leḥsed-nsen, abeɛda mi slan s targit-nni i yurga Yusuf ɛalayhi ssalam i d-ḥkiɣ di teqsiṭ iɛeddan. Beɛd mi mcawaren i wakken-nni ad nɣen Yusuf ɛalayhi ssalam, ẓran ɣef wakken-nni wagi d ddenb ameqqran ara xedmen. Ẓran ɣef wakken-nni d ayen ur nlaq ara, amek ara nɣen gma-tsen. Walakin d acu i s-nnan? Nnan-as: وتكونوا من بعده قوما صالحين. Nnan-as: mbeɛd ad ntub ɣer Ṛebbi sebḥanu, ad nesteɣfer, ad nuɣal s abrid, ad nuɣal d wigad iṣelḥen, ad nebded ɣer baba-tneɣ. Ihi akka, ccɣel am akken-nni, encouragin iman-nsen, wa gar-asen, wa yencouragi wa, i wakken-nni ur ttuɣalen ara ar deffir ad nɣen Yusuf ɛalayhi ssalam. Mazal tawwurt n listiɣfar, tawwurt n tawba mazal telli, ad nesteɣfer ɣer Ṛebbi, mbeɛd, ونكونوا صالحين, umbeɛd ad nili d wigad iṣelḥen. Ihi, am akken i teẓram, cceṛ, yella cceṛ i iɣelben wayeḍ. Yekker-d yiwen deg-sen, yenna-yasen: قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف. Yenna-yas: ur neqqet ara Yusuf ɛalayhi ssalam. وألقوه في غيابة الجب. Yenna-yas: ad t-nawi, ad t-nḍegger ɣer lbir, dinna yella ṭṭlam, ad yeqqim dinna, ur yezmir ara ad d-yeffeɣ, nekni ad d-nuɣal s axxam. يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Ini-asen ma yella d ṣṣeḥ tɛezmem i wakken ad txedmem akka, ini-asen d wagi i d abrid, akka i ilaq ad txedmem. Ihi ad d-ɛeddi بعض السيارة يلتقطه, ad d-ɛeddin kra imsebriden, wigad yettvoyajin, ad ruḥen ad d-ɛemren aman di lbir-nni i wakken ad swen, ad t-afen, ad t-id-ddmen, ad t-awin yid-sen. Ihi akka, ayen akken i tebɣam txedmem-t, mebla ma yella tenɣam Yusuf. Asmi i mcawaren akken ilaq, ruḥen-d ɣer baba-tsen, nnan-as, قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Nnan-as: a baba-tneɣ, aql-aɣ nettwali am akken ur d aɣ-tumineḍ ara ɣef Yusuf, ur t-teǧǧaǧaḍ ara ad yeddu yid-neɣ, ur t-teǧǧaǧaḍ ara ad yeqqim yid-neɣ. وإنا له لناصحون. U nekkni d ayen yelhan kan i nebɣa ad s-nexdem, nettweṣṣi-t kan s ayen yelhan, d gma-tneɣ, nḥemmel-it. Nnan-as: أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Nnan-as: anef-as ad yeddu azekka yid-neɣ, ma ara nruḥ ɣer lexla ibeɛden, i wakken-nni ad nekkes lmal-nneɣ, beɛden ad yeddu yid-neɣ akken ad yelɛeb, ad yazzel, يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. U nekkni ur t-nǧeǧǧa ara ad t-id-yaweḍ kra n wayen n diri. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به. Baba-tsen yenna-yasen: wellah nekkini ur zmireɣ ara ad t-ǧǧeɣ ad yeddu yid-wen. Aql-i ad ḥezneɣ, neɣ aql-i ad aḍneɣ aɣbel mi ara d iyi-ifareq Yusuf, mi ara yeddu yid-wen. وأخاف أن يأكله الذئب. U daɣen-nni ugadeɣ mi ara t-yečč kra n lweḥc n lɣaba. وأنتم عنه غافلون. U kenwi ad tilim telham-d d wayen nniḍen, ad t-teǧǧem weḥd-s, ad d-iruḥ kra n lḥayawan, kra n wuccen n lɣaba, i wakken-nni ad t-yečč. قالوا, imir-nni rran-as-d lǧawab. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. A baba-tneɣ, ma yella ad t-yečč wuccen, u nekkni aql-aɣ d tarbaɛt gar-aneɣ, atan aql-aɣ nexṣer, atan aql-aɣ d wigad ur neṣliḥ ara. Amek ara t-yečč wuccen, u nekkni d tarbaɛt nejhed, nezzi-as-d sya u sya, nɛuss-it, d lmuḥal ad t-id-yaweḍ kra n wayen n diri. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu: فلما ذهبوا به. Imir-nni wwin-t yid-sen, iɛemmed-as baba-s i wakken-nni ad yeddu yid-sen. وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. Imir-nni msefhamen dayen i wakken-nni, msefhamen ɣef yiwen wawal i wakken-nni ad t-rren ar daxel n lbir n ṭṭlam, في غيابة الجب. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Dagi Ṛebbi subḥanahu yeḥka-yaɣ-d taqsiṭ-agi mebla kra n tafṣil i meṛṛa amek i terra neɣ amek, imir-nni kan yenna-yaɣ-d ɣef wakken-nni Yusuf daxel n lbir, di ṭṭlam, amek i d-yewweḍ lweḥy sɣur Ṛebbi subḥanahu. Yewweḍ-it-id lexbar sɣur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-d: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Yusuf ɛalayhi ssalam, mi iwala atmaten-is, yeɛni lqeswa n wulawen-agi-nsen, sani wwḍen almi t-rran ar daxel n lbir, iwala ɣef wakken dayen yewweḍ-it-id ccer, atmaten-is ad uɣalen ad t-ǧǧen dinna weḥd-s, Ṛebbi subḥanahu yessaweḍ-as-d lweḥy sɣur-s, neɣ lexbar sɣur-s, yenna-yas: ad d-yas wass anida ad ten-id-smektiɣ, ad temlileḍ yid-sen ɣef teqsiṭ-agi i d ak-xedmen. لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Imir-nni ur ẓerren ara ɣef wakken i keččini d Yusuf, asmi ara sen-tiniḍ ayen akkagi i d ak-xedmen. Asmi i t-ǧǧan dinna, ṭṭaxren-d syenni i wakken-nni ad d-uɣalen s axxam-nsen, ɛeṭṭlen almi d ṭṭlam, i wakken-nni baba-tsen ad yernu ad yamen akken ilaq, zeɛma atan la t-id-ttnadin neɣ yella d acu i d-yeḍran. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu: وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Asmi i d lɛica yeɣli ṭṭlam, ruḥen-d s axxam, bdan la ttmeǧǧiden: a baba-tneɣ, إنا كنا نستبق, aql-aɣ nella nruḥ ɣer lɣaba, nebda la nettazzal anwa yezwiren wayeḍ, neɣ la smuqulen anwa iɣelben wayeḍ, amek ara yeɛreḍ, amek ara d-iṣegged axir n wayeḍ, neɣ amek ara iḥaz ayen akken ad d-iṣegged axir n wayeḍ, meḥsub d timezwirit. Nnan-as: وتركنا يوسف عند متاعنا, neǧǧa Yusuf ɣer lqecc-nneɣ iɛuss-it, nekkni la nettazzal i wakken-nni ad nemyezwir, فأكله الذئب. Atan iruḥ-d imir-nni lweḥc-nni n lɣaba, iruḥ-d wuccen-nni yečča-t. وما أنت بمؤمن لنا. Nnan-as ur neẓra daɣen-nni ur d aɣ-tettamneḍ ara, imi keččini tḥemmleḍ-t aṭas, imi keččini tugadeḍ fell-as aṭas. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. U nekkni d ṣṣeḥ ayen i k-id-neqqar akkagi, ur k-neskaddeb ara. Ihi rnan wwin-d aqendur-nni n Yusuf ɛalayhi ssalam yumes d idammen. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: وجاءوا على قميصه بدم كذب. I wakken-nni ad ten-yamen baba-tsen akter, wwin-d lqecc-is umsen d idammen. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Yenna-yasen, ayagi ccicu d-tenna tnefsit-nwen, kra n txazabit i txedmem. سولت لكم أنفسكم, am akken ad d-tiniḍ nnefs am cciṭan. Tettweswis i lɛebd i wakken ad ixdem ayen n dir. Yenna-yas tanefsit-nwen temla-yawen-d kra n ccer i wakken-nni ad txedmem. فصبر جميل. Nekkini d acu ara xedmeɣ tura? D acu i zemreɣ ad xedmeɣ? Ad ṣebreɣ ɣer Ṛebbi sebḥanu. صبر جميل. جميل, lmeɛna-ines, ur ttmeǧǧideɣ ara, ur d-qqareɣ ara ayen n diri, ur ttarraɣ ara ḍḍulm ad d-iniɣ a lukan akka neɣ a lukan akka, imi kullec yettwakteb ɣur Ṛebbi sebḥanu, ur ttcetkiɣ ara i medden. Ihi ayagi yakk, win yebɣan ad iṣber f kra n lmuṣiba i d-yeḍran yid-s, akka i ilaq ad yili. Mačči d win ara d-yinin awal n dir, am akken i qqaren kra n lɛibad, d acu s-xedmeɣ i Ṛebbi i wakken-nni ad iyi-yexdem aya, ihi wagi d awal n dir ameqqran ɣur Ṛebbi sebḥanu. Ccɣel am akken i Ṛebbi iḍlem-ik. Ur ilaq ara ad d-tiniḍ awal-agi, am akka d-yenna Yeɛqub, yenna-yas: فصبر جميل, nekkini ad ṣebreɣ. Ṣṣber n win i yellan ur d-yeqqar ara ayen n dir, ur yettcetki ara i lɣaci, ur d-yesbanay ara lḥuzn-ines ameqqran, win yedda ad as-yeḥku. فصبر جميل والله المستعان. Ad ǧǧeɣ yakk lamer-iw i Ṛebbi, d netta i yessedduyen akk lecɣal. والله المستعان على ما تصفون. Ɣef wayagi i d-tennam akkagi, rriɣ lamer-inu i Ṛebbi sebḥanu. Ihi tura ad d-nuɣal ɣer Yusuf ɛalayhi ssalam daxel n lbir-nni. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. Yenna-d وجاءت سيارة, lmeɛna-ines tusa-d yiwet n lqafila, tarbaɛt n wigad i yellan d imsebriden, la tleḥḥun si tmurt ɣer tayeḍ. Nitni s ileɣman-nsen, s lmataɛ-nsen, s lmal-nsen, ɛeddan-d, zuren-d, أرسلوا واردهم. Yiwen deg-sen izwar d amezwaru, neɣ sin neɣ tlata, i wakken ad d-ɛemren aman, i wakken ad sen-d-heggin, i wakken mi ara yawḍen ad swen, ad swen lmal-nsen, ad sersen iqiḍunen-nsen anida ara steɛfun. Ihi akka, lwaridu d win izeggiren i wakken ad iheggi akk lecɣal-agi i lqafila-nni i la d-ileḥḥun. فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. Asmi yewweḍ lwarid-nni amezwaru, iḍegger abidun-nni-ines ɣer daxel n lbir i wakken-nni ad d-iɛemmer aman. فأدلى دلوه, iṣubb abidun-nni-ines. Yusuf ɛalayhi ssalam yeṭṭef-d deg ubidun-nni, winna mi d-yessuli amrar-nni, yessuli-d abidun-nni-ines si lbir. قال يا بشرى هذا غلام. Ini-as wagi d lxir, d ameqqran. Ini-as wagi d lɣulam, d aqcic. Iwala-t d aqcic yezyen, d aqcic yemleḥ. يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة. Imir-nni ffren aqcic-nni i wakken ur ẓerren ara wigad nniḍen i yellan di lqafila-nni, i wakken ad t-zzenzen kan s tuffra. والله عليم بما يعملون. Ṛebbi sebḥanu, kulci ɣef wallen-is i yella. Yettwali-d akk ayen i la iḍerrun. Kulci s lebɣi-ines i la d-iḍerru wayagi. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu mbeɛd, yenna-d: وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. Ihi imir-nni wigad-nni i t-id-yufan, ffren-t, zzenzen-t kan akka s cwiṭ kan akka iṣurdiyen, i wakken kan ad d-awin kan cwiṭ lfayda-nni, ad t-kksen ɣef tɛekkumt-nsen. Ihi akka, zzenzen-t بدراهم معدودة. وكانوا فيه من الزاهدين. Ccɣel am akkenni ur s-fkin ara lqima tameqqrant. Asmi i d-wwḍen, lqafila-nni truḥ-d ɣer Miṣr, wwḍen-d ɣer tmurt-agi n Miṣr, am akken teẓram, nniɣ-awen-d di tedwilt-nni tamezwarut, ɣef wakken Yeɛqub ɛalayhi ssalam akked warraw-is ttɛicin di ccan di tmurt-inna n Falasṭin. Ihi, atmaten-is wwin-t-id, sbeɛden-t-id ɣef tmurt-agi n Falasṭin. Arbaɛ-agi d-yusan akkagi, la leḥḥun ɣer Miṣr, wwin yid-sen Yusuf ɛalayhi ssalam, glan-t akkenni almi d Miṣr. Asmi d-wwḍen dinna ɣer Miṣr, yuɣ-it yiwen wergaz i yellan yesɛa lqima di Miṣr, d argaz i yellan d lwazir di lḥukm n Miṣr di lweqt-nni. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, win akken i t-yuɣen si Miṣr, d acu s-yenna i tmeṭṭut-is? وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. Yenna-yas aqcic-agi d-wwiɣ akkagi, yenna-yas bded ar ɣur-s akken ilaq. Xdem-as amkan yelhan deg uxxam. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Ini-as atan izmer ad aɣ-yenfeɛ, ad t-nessexdem deg uxxam, ad yili d axeddam-nneɣ, ad aɣ-yenfeɛ. أو نتخذه ولدا, neɣ ad t-nesɛu d mmi-tneɣ, imi Lɛaziz-nni ur yesɛi ara arraw-is. Yenna-d Ṛebbi subḥanu: وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. Yenna-k ihi akkagi, nhegga-yas-d i Yusuf ɛalayhi ssalam, i wakken ɣer zdat ad yesɛu lqima, ad yesɛu lweqt i wakken-nni ad yetɛellem lḥikma, ad yetɛellem awal n Ṛebbi subḥanu. Yenna-d Ṛebbi subḥanu: ولنعلمه من تأويل الأحاديث. I wakken ad iẓer amek ad d-iferru tirga. والله غالب على أمره. U Ṛebbi subḥanu, kulci ɣef wallen-is i iteddu, yeɣleb lameṛ-ines, yeɣleb akk ayen bɣan ad t-xedmen wiyaḍ, tixazabitin i bɣan ad tent-xedmen, neɣ win i yebɣan ad yexdem cceṛ, daymen Ṛebbi subḥanu yezmer ad s-tt-yessinef, ad d-tuɣal fell-as ɣef wayen akkenni i yebɣan ad yexdem cceṛ. Yenna-d: ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Lameɛna, lketṛa n lɛibad di lqaɛa-agi ur ẓrin ara, ur ssinen ara ddin-agi, ur ssinen ara amek i yettḍebbir Ṛebbi subḥanu lumuṛ di lḥayat-agi, sani i teddun lecɣal, amek yiwen ad yebɣu ad s-yexdem cceṛ i yiwen, iḍlem-it, ur yettaweḍ ara ɣer win akkenni i yebɣa ad as-yexdem cceṛ, neɣ balak ad d-yuɣal fell-as ɣef win akkenni i yellan d ḍḍalem. Ihi, neɣ yezmer ad yili cceṛ-nni ad ak-yuɣal d ayen yelhan sya ɣer zdat. Ihi yenna-d Ṛebbi subḥanu: والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Aɣlabiya n lɛibad ur ssinen ara. Aɣlabiya d lkuffar i llan, ur la ttabaɛen ara abrid n Ṛebbi, ur ssinen ara d acu d ddin n Lislam, ur ssinen ara d acu d-yenna Ṛebbi, ur ssinen ara d acu i yellan beɛd lmawt, ur ssinen ara d acu i yellan di Lqur'an. Ur ẓrin ara ɣef akken Lqur'an-agi d awal n Ṛebbi subḥanu, mi ara teɣreḍ neɣ mi ara t-tebɛeḍ, ad trebḥeḍ ddunit yakk d laxira. Ihi, ar ass nniḍen, ncallah, ad kemmleɣ taqsiṭ-agi, ad nẓer d acu i d-yeḍran d Yusuf ɛalayhi ssalam, beɛd mi meqqer netta yakk d tmeṭṭut n Lɛaziz Miṣr-agi. Ihi, ar ass nniḍen, ncallah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.